Dai khin ma. Hun a om khempeuh, thuhoih khempeuh ka guan ding, nong hehpihna tawh, naupangte a makaih khempeuhte tungah zong theihtheihna hong piaksak, siamna hong piaksak, makaih siamnate hong piaksak, naupangte na deihna man a ka makaih, ka pat a ka hih ding uh, makaih, naupangte zong hong zun hong piaksak. Lai a ko U Lian Cing zong Topa aw, na kammalte thuthuk in, awl, kammalte i um, i hih theihna tawh, i sin tawh Topa, nangman bang i hilh nuam na hiam, na sawltak awl i kammalte tungtawn in, tu zingsangin, tu hunin, nangman mimal khempeuh lungsim sungah bang hong guang na hiam, bang hong guang nuam na hiam, hong gensak, Topa, nangmah na huhna ka kisam hi. Na hong hilh a pawm hi Topa aw, nong hehpihna tawh. Ka hun uh nawngkai het lo a, na Kha Siangtho in nong ompih a, a nawngkaisak theihna khempeuh nangman nong hehpih a, ka Topa Jesu min suang hong pia, Pasian. Amen. Kham kikhenna lam tawh zong naupangte makaihsak ding na mun hi. Lungdam e guai. Zana i thungetna zong vuk hong tam kei sa ken. Ci ken bel vuk deih kai ve a taka. Ka lawmnu nuam lo ma, nang i na om le cin bang khong a diang ci san na. In kei ni tua hi lo. Bai mun a ka om lai zong. Kei vuk kong kiat ciat a, nuam si, nuam si ci. Lawmte tel siam lo e. Papa vuk deih mahmah, nuam mahmah ci ai ve. Ai hang kei ka gen siam lo man hi na. Kei nuam na pen. A vuk kong kiat nuam sa na. Khatvei lai a, khua ka om lai a. America gam pen Christmas card khong a mu e. A vuk mah hi te, zing zum te a pang niu na wina. Bang hun te hi vantung gam ka sa kai ve. Tua ciang a hi lai ka tun te, a la tua la ka tung la ka hi a cia America ka tun a nuam kai ve. In a hiang a midang ten, papa win vuk nop sa mahmah ci dan a om mu e, lai man a zong maw. In kei ut dan pen, hampha kisa e, ya America la tung ka hi mawk a. A lai ka tun cil bang Dallas tung in a, Dallas a ei Malaysia pan hi in a, Kuala Lumpur pen thupi pian maw tawh. Thupi in a, a khuapi sung lian en ciang a, kei bang meileng kawm tung a tai ci kai le. Tua kawm tung a tai a zate. Nasia ka muh cil hin lamdang nong sa thupi sa e. Kei vang nong sese. Nong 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 nong. Kei si cia cin pulai ciang a. tangvalte kiangah ken na na ciah in na poi zel in ci puai. Ok. Tuni gu kiat panuamna hi. A gu nuam hi lo hong telsiam un. A gu laka a nal nuam a sa hi lo. Kei bang hia Bowling Green ah, tu nong tu in sang nong ka pusuah ciang a lau ci taka lau kai ve. I khangno lai bel i tu hang hi zel maw. Ei gai muan, khat i bang na ka sak simsim pen hia Bowling Green, bang tan hi khat bang kai ve. Tua ka gu bang kia ve. Tua pen lei to pian ai ve. A lei pen tang lo in to pian in vuk a kiat khit khal ai ve. Lau kawmkawm a ka pai pen nal in ahi ci teuh a thaltu hi ve maw. Na sa pian kuamah nong ngui lo, kha sa pian en ka lung ah. Ei khangno lai hi leng i kinan dan mate i tu gawp hang, ei bang hiam khat hi. Tun ahi ci teuh a ten hen la kithaltu leng kilawm ai ve. Tua hi lo in hi ci teuh a thaltu. Lau pia lau le lo kai ve. A tak a vuk ong kiat nuam a sa mahmah hi lo in, vuk kiatna gamah om ngei lo in mual kawi ah ka om pen. Tua leh vantung gamza ka ngaihsut Christmas card tung bek a ka muh pen. Hih takah a vekpi a om ahih ciangah a la kei America tung la ka hi a, a ci a a nuam hi maw. Tua pen ngai man ding nong telsiam lo, nong telsiam ni ka zi nong telsiam lo, vuk a kiate nang nuam mahmah, nang koi la pai lo hi a cin mawk ci hi. A thu a bel, vuk kiatna tampi tak accident tam in, Michigan bang mat motor kidai ziazia in khasia pai mahmah mah in. Uthuai lo. Ai hang, ei pen a tua lam suk a om hi lo zaw in, a lai Topa nong kia America ka ut mahmah na mun a tung hi pen cia a nuam kai pen a la America. Bang hang hiam cih leh vuk hong kia kei leh Dallas ka tun dena ka ci, Dallas ka tun a, kei America tung kai ve. Ai hang, ken America sa lo. Kuala Lumpur sang thupi lo zaw sa. Kuala Lumpur pen khuapi a, a dan a sia mahmah a khuapi a. America pen tua tawh teh ding baih kei ci dan a ka ngaihsut pen. Dallas ka tun teh, refugee kawm teng a tung, ka et teng pen gual kha teng vive a la, India pai tek bang ngai ngai ci. In ka lungsim ah America lak hi mawk a ci lel zen kai ve. Tamveipi America lak ahi a ci kai ve. Thupi sa lo ci. Tua ciang pawlkhat in ngen in aw, nang pen khuapi a tung lo na hi man hi, Washington khawng hi a, Washington DC khawng pai le cin a thupi sa ni te ci. Hi mah in te. Ka tun na te pen khuaneu teng a tung mawk in, Kampala teng, lopang teng, Gaimuan a leivui thu tung khi teng a tung mawk kai ciang a, America lak ahi a ci se. Ci ni aw. Tua bel, bang ci a, tuni a i lesson hi zen nang kei in vuk kiat tawh kisai a kong gen kha hi. Jesus kha. Muang den te. Lesson kikum khe bang ci a, thu ngen khe te lesson kikum ni wa. I lesson pen ka ngaihsut teh, zan dang pa piang in hawh pi. Kei le kei zong hampha kisa kik ing. Bang hang hiam cih leh, Pune ka om lai a, Saint Paul ci a subject khat nai thum subject, kal khat a nai thum subject in semza khat a kilang hi a, major te bek in a la a, minor te a requirement hi lo ai. In major te bek in a la khin, tua pen ka lak pen Pasian hong huhna hi, ka theih khat bek om lo hang, tawm tampi tak ci ni maw. Tua in hong hu lai manin te aw, hampha kisa mahmah in, mama thei nawn keng ai hang. I lesson te, tua lesson sawmna bang hi ci koih kai ve. In Paul, Elijah te lakah Paul in vandik a sak mahmah khat om ai ve, mate. Van diksa, thei zo lo, tel haksa. Mate, tua pana ong panin, tua takte a tel zawh loh thute, tel tuam, tel loh tuam cih Pasian kiang pana tua ong gual suk ai. In tua tel tuamte lakah a taktaka ai, amah Israel mite amah hun lai taka kitel tuam hi ve maw. Tua tel tuam tawh buai in, tua tel tuam tawh a buai te, tua pen, aw, tua pen thu thukpi hi ci a. Mate, tel pakpak ding hi kei maw kei ci a, ong telsiam mate. In tua a telsiam thu thukpi hi cih banah, aman Pasian in ka mi, ka mi lo nei maw cih maw. Tua tengte, bang hanga ka mi, ka mi lo nei maw hiam cih leh a mite puk den, kimu tu den cih. Tua le sen sawmna i mungpi ai. Tua teng hi zen ai. In na sim leu cin. Hi takah i lesson, i kam nga, khat vei sim ding hi hia, i chan dan hong sim cin. Sim ding wa le wa. Tua ahih manin. Tua ahih manin amah in a hehpih nopte hehpih a, lungkhauhsakte lungkhauhsak hi. Hih kitelte a tutakin Pasian in seh pian, gelkholh pian tawh kibang na ci na wa. In Pasian in a lunghang a heh nopte heh nop in, a lainat nopte lainat hi cihte. Predestination. Pasian in seh khol. Tua manin i sih ni ding Pasian laitan hi cih dawt ai ve. Tua pen hi maw le ci leng lah, hi dek suai lo ai ve. Tua le hi dek suai lo napi in bang hang hi kammal zang a hiam? En le hang, Paul in Jakob ka it a, Esau ka mudah hi ci ai ve. Tua bang ahi mawk leh, on koi lam pan la hi? Tua pen kammal koi ta pan a la ka hi Paul in? Jakob ka it a, Esau ka mudah hi a cih pen koi pan a la ka hi? Lai Siangtho lui pan. Mate, Lai Siangtho lui a koi a kigen ai ta? Malakhi sungah maw. Tua Malakhi sungah teng pen a na gen ai ve. In Paul te, Peter te, Topa Jesu te, Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah a cih teh. Bang Lai Siangtho, Lai Siangtho. En la hang, i telsiam mahmah ding a. Topa Jesu hon lai te, amau tun amau a te, en Lai Siangtho ci ve maw. Amau Lai Siangtho a cihte pen Piancil pan Malakhi ci a ngai ve. Tua ciangah hih takah i tel mahmah ding khat a bang hiam cih leh, midangte in no pen Lai Siangtho ci, Lai Siangtho lui hon hi cih khat le Lai Siangtho thak hi cih pen zuaupi ahih dan kinak tel mate. Tua i deihna khat. In Piancil pan Mangmuhna dong pen a kibang lian. A hiang a Topa Jesu hun a kipan nungzui teng khempeuh Lai Siangtho cia a matte uh pen Lai Siangtho thak hi het lo in Malakhi le Piancil kikal maw. Tua teng hi ahih teh tua pen i lungsim sungah theih vilvel a tel sitset a, Lai Siangtho lui pen tel lopi in thu um thei het lo ding cih i tel ding kisam maw. Lai Siangtho lui pen Topa Jesu in Lai Siangtho a cih hi cih khat. Hi Jakob ka it a, Esau ka mudah hi. John a lian 9 a neu 33 le 35 gen ahi ve. Tua ahih leh ngaihsun sin aw le, Pasian in teeltuam nei hi henla, gupna ngah dingte teel khin henla, gupna ngah lo dingte teel khin hi leh, mihingte in i dinmun koici om, koici suah ding? Gentehna in, Pasian in Jakob ka it a, Esau ka mudah hi ci ahih teh, Esau a ding hi ta leh Jakob Hih lam Jakob, hih lam Esau. Jakob ka it a, Esau ka mudah hi, ci khin mawk ahih teh Pasian in, no Esau te a dingin gupna ngah nang lamet a om na, om lo tawh kibang. Na hanciam uh hang, na hoih sawm uh hang, na up sawm uh hang, chance a om lai na, om lo tawh kibang. Mate, seh sa hi ve, hong mudah khin hi ven Pasian in. Hong mudah sa hi ven, gupna ngah lo ding sa hi ven. Tua hi teh hih lamte pen, tua hi leh, hih no Jakob aw, Pasian teelsa hi, hong itsa hi teh, na ut ut un om ta leu cin bangci suah ding? Na ut bang gamta suk ding, na ut bang Pasian teelsa hi lel ve. Na ut bang ne, na ut bangin na gamta leu cin zong a kikhel thei lo hi leh bangci suah? Na gupna bang ut lo kisa in, kei vantung ut ken ei na ci hang, na nek khum hang kisam dingin vantung kikoih ding hi zen ai ve. Tua hi leh Pasian bangci suah tun? Hiam gam ci lo maw? Pasian aana zang. Deihtelna khat beek pia lo. A taktakin tua bang a deihtelna pia lo in, a si ding teng hi teng, a nungta ding teng hi teng cih lawmlawm pen Pasian thuman het lo Satan. Ciang hong it ai dia, hong it het lo. Pasian thu tawh kileh bawlna tua. Pasian a it thei lo mi in Pasian a thei kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hi, ki-itna Pasian hi. Ka teh tua dena i cih pen Lai Siangtho tawh kilehbulh zawpi ahi lo. Midangte dawimangpa i gal hiam? A um lote hup tukin tu, a um lote thal tukin tu. Maw, Paul in haksa a sak a burden tua hi ve. Tua hun lai-in bang hang hiam cih leh en suk le hang, teel tuam om sese, teel tuam om sese hiah Jakob in a taktak a, tua banga mihingte gupna ngah ding le ngah lo ding Pasian teel hi leh bang Pasian thu zuih kul a, maw, bang zuih kul a, bang gamtat theih kul a, bang up zong kul se a, hong teel hi ve. Zawpi. Pasian in mi khat a teel ciangin mihing deihtelna khaktan a hiam? Tun hah gen ni. Jacob, Esau pawl Pasian hong teel lo. Tua pen gupna ngah lo dingah a khensat a hiam? Esau in gupna ngah thei lo ding a hiam? Het lo. A taktak a tua mun tak a thu hi mahmah maw? Esau dingin kingaihsun aw. Esau na guh nop hang, na guh le gentehna in Esau pen tua banga teel khin ahih mana gupna ngah lo ding mah hi i cih ding hi het lo ai ve. In Esau le Jacob pen a pattah dan kibang lianin, a zak uh zong kibang lianin, a theih uh zong kibang lianin, a hiang a teel uh kibang lo hi ci ai ve. Nang le kei, Jacob le Esau in tun i zak kibang, i theih kibang. Nang koici khensat, ken koici khensat. Zan tak a nu leng thugen bang, thupi sa bang kai. Bangmah hi ta leh, mai-ah sawt het lo a i khentat na ding om ei ve. Mate, Pasian a maw, Pasian a maw, a galpa. Tua mun takah nang koici khensat? Jacob banga khensat in Pasian a mah ci zong in ka si zongin ci ding maw? Esau banga khensat dingin, uma tawma tila saung ci ding maw? Nang le kei kikalah tua lai hong sukha na sa na uh a. Jacob le Esau tangthu gen in huan amate hi tuan lo, ei zong tun tua i tuak ve. Aw. I zak kibang, i theih kibang, i theih lo ai le bel Pasian hong maisak maw. I tel lo ai le bel Pasian hong maisak ci ni maw. Hih takah deihtelna Pasian hong pia in tua deihtelna tungtawn a Jakob in Pasian a mah ci-in, Esau in gam mah ci-in, tungvai mah hong ci ai. Tua takah kilamdang maw. Tua ai a thupi maw, ei a ding a. Tua in Paul in a van kikasak mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in teutuam nei cih pen tua hun laite a buai mahmah e. Israel-te in a tel lo thu e. Tel vet lo. Teutuam i ta zila teu ci ven maw. Israel mite in zong ko minam pen Pasian teutuam hi. Tua ahih manin Gentile-te, Samari minam khempeuh, uite, mi siang lote, milim biate hi ci ai. Pasian in a teel dan kikum sin ni. Pasian in ngaihsun ni. Israel mite teutuam a, Gentile-te teel lo ahih teh, Israel mite it deuh ai dia guai. Gentile mite it lo deuh ai dia. Israel mite Egypt gam pan a hotkhiat laitakin, tua a hotkhiat teng pen Israel mi teng bek mah honkhia kei in Egypt mite kihel vet lo ahi a. Egypt mite tampi tak kihel hi aw. Hih lai-ah, hih takah Pharaoh zong gen mate. Pharaoh kumpipa pen ngaihsun aw. Pasian in gimna nam sawm pia in, phawk lo lai. Question. Pharaoh kumpipa in Mosi hanga thupiang, Mosi dan nam sawmte, Mosi hih hi ci-a tel ahi a, Mosi hih thei hi het lo ci-a tel. Nambat khat, tui sisan suaksak. Aina, Mosi in a hih thei dia. Mihing hihna tawh Pharaoh kumpipa a dingin ding dia a ci ka hi aw. Pharaoh kumpipa in Pasian in it ahi aw, tan ahi aw. Bang hanga Pharaoh kumpipa in gupna ngah lo a, Mosi in gupna ngah a? Tua hi ve i gen nop maw. Mosi dan nam sawm, tui sisan suaksak. Nihna, uiphuk piangsak. Thumna, khik le khah piangsak. Lina, tho piangsak. Ngana, ganpulh piangsak. Gukna, mimatum piangsak. Sagihna, gialpi khiasak. Giatna, kauphe piangsak. Kuana, mimatum piangsak. 10na, taupa thahsak. Khuamialsa piangsak, kuana maw. 10na, taupa thahsak. Ngaihsun aw. I lesson sungah gen ai ve. Pharaoh kumpipa in bang hang gupna ngah lo? Pharaoh kumpipa pen ciang Pasian in a si ding a ciangtan man ahi a, Pharaoh kumpipa in a teel man ahi a. Thupi maw, thupi ai ve. Ngaihsun le. A taktak a Pharaoh kumpipa in i muh loh vantung leitung a uk, a vanglian mahmah, biak theih ding, pai theih ding Pasian khat om hi ci-a a muh ding Pasian in a honpih ahi a. A man muh lo, mu lo ai ve. A taktak a. Ngaihsun aw. Pharaoh kumpipa mawhsak na hi a, diksak. I lungsim ah maw, ngaihsun le cin. Pharaoh kumpipa pen gupna ngah lo pen Pasian mawh zaw hi a, a Pharaoh kumpipa. Ngaihsun aw maw. Tua pen nang le kei tungah hong tung ahi a. Pharaoh kumpi dente tua pen bulh in ei tung hong tu lian ding hi. Ei a dinga lesson ahih manin maw, nang le kei a dinga Pasian i teel nop le teel theih luat ding a om ahi ve. Mosi in ci ni, Israel mite in Faro kumpipa bangmah in Mosi piak gimnate a pia Pasian ahi lam a mit uh tawh a mu tuanna. Maw, Israel a taikhia dingin Mosi in leivui sat mikmekin, hua hik le khah piang mikmek, uiphuk piang mate, meima tum piang, gialkhia, kauphe, tuate khempeuh Faro kumpipa sangin Israel minamte in Pasian kiang pan hi cih a tel zawk deuhna a omna. Maw, Mosi in bel Pasian in zong a mel bang musak ahih teh Mosi le Faro kumpipa bel zong a gen ngam hangin gen kei ni. Tua sang Israel mihonte in Faro kumpipa sangin hih pen a nungta Pasian kiang pan hi taktak ei, Mosi hi hi kei ei, ci-a a telna pen Faro kumpipa sangin a lianzaw deuhna. Maw, lianzaw deuh het lo hi aw. Faro kumpipa le Egypt minamte a si khempeuhte a ding le Israelte a ding a kibang lian a, a theihna uh kikim hi aw. Dena i cihna, Jakob le Esau a khanna kibang, a zak uh kibang, a theih uh kibang, a tel uh kibang. Nak lauhuai, nak lauhuai ve. Nang le kei zong i zak kibang, i theih kibang, i tel kibang, i telna kibang lo hi aw. A kibang lo teng kikhenkhia ding hi aw. Nupa kal, nu le pate le tate kal, i mipihte kal, unau lai vui zong khat kikal ah i telna tungtawnin mihingte, tua manin hih i lesson Paul in van dik sa mahmah, thuthuk sa mahmah, telhak sa mahmah mate. Hih a telkhiatna pen ngaihsun un. Abraham suan, Abraham sung pan ta nih piang, Ishmael le Isaac. A nihna telna tel lo. Ishmael in a suan hakte pan Topa Jesu piangsak lo. Mate. Tua hi leh Israel sung pana Jesu hong piang lo ding, Isaac sung pana hong piang ding ahih manin, Isaac Israel mite a dingin gupna ngah nang a kikhaktan ahi a. Israel, Ishmael teel lo ahih manin, Isaac pen Jesu suah nadinga teel ahih manin, Israel mite, Ishmael suan le khakte a dingin gupna lamet a om lo ahi na. Hi het lo. Khat hong gen lai ning ei. Mary, le san sawm a, Mary sungah Topa Jesu suak ahi na. Mary pen Topa Jesu hong suah nadinga teel ahi na. He, mate. Tua leh Mary teel ahih teh numei dangte Jesu suah nadinga a teel loh manin gupna lamet om lo ahi na. Amen. Na kisai lo. Tun, Mary teel, Mary teel in, Mary a teelna pen vantung ngah dinga a teel ahi a. Hi lo, hi lo. Hi lo. Jesu suah nading cianga a teel. Vantung tun nading thaman a piakna a teel hi lo, hi lo. Mary a ut bangbangin Jesu a suahsak khit teh, a ut bangbangin om leh, a ut a nuamin gamta hen a, Pasian deih loin gamta nuam loin teelsa hing ci leh, sorry. Tua ahih manin hih takah i tel mahmah ding hoih mahmah. Hong sukha na sau le huai, tua in i lesson in tawmcik bek a la mawk aw cih khat maw, nang le kei a dingin. En ve i Ishmael le Isaac, en ve Jacob le Esau. Jacob suante khempeuh teel ahi hiam? Jacob sung pana si le sa khempeuh teel ahi hiam? Ngaihsun aw, Abraham pana a suan a khakte khempeuh cin thupha pia napi in Ishmael suan kihel lo. Mah le, tate Isaac suan bek kihel. Isaac pana, Jacob le Esau hi leuleu in, Esau suan kihel lo, Jacob suan bek. Jacob suan pana i Mary sungah hong suaksak in, Mary bek teel in numei dangte in gupna ngah lo ding maw? Hih lai-ah thupi mahmah maw, nang le kei a dingin tu laitak i nisim nuntakna na teel le ngah dingin, na teel kei le nang deih teel na bang lian a kiseh ding. Pasian gupna kibangin pia ding a ne. Thuthuk a sak mahmah pen tua Paul in thuthuk mahmah a sak pen, a tel loh pen Israel mite kiangah in, Israel mite hun a teel tuam cih huang a mawk in tel zawh het loh dingah a ngaihsutte lakah Pharaoh kumpipa nuntaknate maw? Pharaoh kumpipa tua zah na ngaihsun ngei a, kei ma ngaihsun ngei, tua i lesson in hong phawk khak takte ka phawk hi kei leh nidangin tua bang zong ngaihsun khol lo leh, Pharaoh kumpipa amau lawp thei a sia hi ve. Egypt mite pen amau Pasian thei lo ahih ciangin ci mawkmawk kai ve. Ai hang hi het lo. Na thei ni ven. En la cin Egypt Topa thasak bangin si a phat lo khempeuh in sial a vantungmi khat bekin Topa, a Topa pen uh le a gan uh pen that zen hi ve. Tua kuan thei lo ding. Hih bek kum tamna hang hi. Khangno lai hi bang lo maw. Pasian in kua ci teel, a teelte bang ding hang a teel ahi, bang hang a teel ahi, a teel lohte a dingin lamet om nawn lo ahi a, hi het lo. Jacob i Mosi a teel khial a takin, Pharaoh kumpipa a si ding limlim a Topa in a koih ahi a, hi het lo. Mi khempeuh in a tel sitset ding a, a tel sitset ding a, a um lote khempeuh a inn a, a ta upa le a gan upa sisak hi ve aw. Leitung leikuan ciang mai na mah sawt het lo in mi khempeuh in thuman thutak tel sitset ding, Egypt mite a um lo ding khempeuh in a up loh hang a sih a tel sitset bang lianin Pasian a hih hi ei, Pasian a lo pen hih hi ei ci-a a tel sitset bangin ci zen ai ve. I nunung ni ciang Pasian a le Pasian a lo mimal khempeuh in a tel khit ciang, ciaptehna tawi vantungmi in Pasian a umte Pasian a sil, Pasian a um lote sapi ciaptehna khen ding hi ci pan ahi ve. Tu laitakin a khen nai dia. I Zomite, midang den kei aw. I Zomite lakah Seventh Day Adventist, Sani ni pen ni sagih ni hi loin Sunday ni pen ni sagih ni hi a ci om lai na um uh hia Zomi lakah? A om lai dia. I Zomi lakah, ei Zomi teng lakah, ei Zomi khempeuh lakah Sunday ni pen ni sagih ni mah hi lo maw? A ciping pen om in na um hia? Na om lo a. Tua hi teh hun bei nai lo dek hi a ne. Hun bei nai lo ding cih nai lo. Om nawn lo. Khat zong om nawn lo. Mi khempeuh in i tel dan kibang sitset nadingin bang hong piang ding ci a i ngen khawm lai. Bang hong piang ding ci a i pumawh gen om na om hia? Lungdamna thu leitung bup ah kizel, kigen kim ding, zinsak kim ding. Mun nawn thu maw khempeuh ah bangci kizial ding, kizial ding. Amen. Bangci kizial pen ding. A gen om lo maw? Ken kong gen dia. Nang le kei guta sakvak hi lo, gamtat siang hi lo. Hih se ni sagih ni na cih tel tan man bek a hong kithat ngiat ding. Na nu en ke. Tua ni teh mi khempeuh a kihong ding ahi ve. Tua mana hehpihna kongkhak ma mi siangthote tampi tak sih ding a phalna pen Pasian in mi khempeuh in thuman thutak tel hen a cihna ahi ve. Ngaihsun leng maw, Israel mite hun lai-in Egypt mite in a tel a sitset nadinga inn sia la ngaihsun leng cin mate. Sia tate Jesu a umte si lo pi a ngaihsun leng cin sia bang kua ta khak man bek a khat bek si lo. A ta lo khempeuh si ahih teh tua a si lo teng bel a paikhia ding hi ta, hotkhiatna, gupkhiatna, tatkhiatna a ngah ahi ve maw? Hih a tatkhiatna, gupkhiatna a ngah lo teng nangawn in a nu a pa aw, cih henla tua a theih khit uh ciangin pai ko zong nong ngai uh dia cih leh a phal dia Pasian in. Mosi in, no, na ta uh sia ciang na om suak ko a ci dia. Ci lo ngai ding, ngaihsun aw maw, ngaihsun aw maw. Tua mana hih lai-ah nang le kei a dia a lauhuai mahmah khat bang hiam cih leh hong sukha e. I lesson in ei tu zingsang in hong sukha e. I ut loh hang e, mai-ai tawh a ding e. Khentatna tungtawn hi in ah, Egypt mite a nupi a si e. Thei mahmah e. A la maw ko hiate si lo ei a la. No a la. O a. A um lo khempeuh, sia ta lo khempeuh, inn khat khit inn khat. A ban lian pen uh le a takna pen si cih pen na tel lo ding maw, hihte a pen tel lo a kisa. Hei, paikhia memeng o, na Pasian uh bia o, nong hehpihna tawh hih takah om le uh cin, si khin nu ngei ci zawzen na tel mahmah e ve. Tua bangmah in nang le kei zong i tel tu laitakin a dang minam dangte gen vet kei aw, tam mahmah hi maw. Zomite lakah kum 100, CCOC kum 100 a cinna pawi a bawl uh sawt ta hi ve, Tedim om lai, Kawlgam khawng i om lai maw. In Khristian suak khin ci, Khristian suak hi ta. Ni sagih nipi pen Sunday ni hi a ci tam mahmah lai ding ahi ve tu. Tuate a tel lo ahi ve. A tel lo a om mana Topa in khin zel e, khin zel e. Maw, ta lam ahi ve. A kum khin zel. 1824 kum a bei thei ding ve, khin zel. A tawpna teh, a khin khin teh, Pasian laitanna, Pasian hong itna in zong ciangtan nei hi ci ta hi. In tua bangah a tel sitset nading uh a gen zel hang na ciamteh uh. Mi khempeuh in thuman tangkona tawh ahi a bang tawh ahi a, a za kei phial zong a, a tel nuam khempeuh in thuman le thukhia, Pasian a le dawi a, Pasian mi le dawi mite, leitung le vantung a tel sitset nading uh a, mihoih, gamtat set lo, mi lungnem pente, mi it thei pente, mi hoih tampi hong si ding ahi ve. Tua hong sih takteh mi khempeuh in mitmuh a kitel lele, aw, hih bel Pasian a hi mahmah e. Hih lamte a bel Pasian a hi het kei mah e. Tua manin tun ken khentat ing e. Ka si zongin Pasian a hi ning e. Pawlkhatte in um ah, tawng ah, kil ah sawng cia ciang i nuntakna ngaihsun phot ni, a sim thamin amah bia ni. Khentat tek uh ei ve, tua khit teh vantungmi in ciamteh. Khial kei mawk in teh vantungmi ciamteh ding ci mawk liang maw. I si nungtung ding Pasian a umte, a khentate, a tangtang tungah hong ciamteh ding. A um lo teng sapi ciamtehna tum ni, pawlkhat a tangtungah tum lo, a pawlkhat a khut tak lamah tum ahi ve. Tuate pawl pen Seventh Day hong kihel kha thei maw. In a tal a um dek lo. Hi kei, ahi hang sem ni. Man ve man kei e, ahi hang thukim ngei. A cih man uh a, sapi ciaptehna pen a taltang ahi kei leh a khut tak lamah kikhen ahi. I thei thei dia, a dong nong nong hia. I theihna ciang khat thei. Ken dong maw. A dong nong ni, kei le, kham ve dia ciang. Kei bangin i thei khol kei teh a ci kai ve. Bang hang hiam cih leh, ka hih ciang a sut ciang a, tua ciaptehna a tup lian pen bangci thei peuhmah ding. Vantungmi ciapteh hi. Tun dawimangpa'n hong khem dan, hong khet ciang a i tel loh nading a a khet dan pen nambat 666 a tal khawng a khut khawng a koih ei ve maw. Mi tampi in tua ding a lamen dingin a hiang a hi lo lamah pai ei ve. A lauhuai dan. Pasian in tua vantungmi ciaptehna nambat 666 cih pen dawimangpa si lai ve. Sunday ai ve. Nambat 666 pen maw. Sunday, tel sisen a pia Sunday i tan teitei pen tua pen sapi nambat thei dan. Pasian a ka sihpih lawlawng in ka, Pasian a ka ci ning e cia, Sabbath i tan pen Pasian sit hi lo. In tua pen hong tup pen bel vantungmite tup hi in thei in ki-um hen kiang. Ahi hang a tup khit teh amah vantung ah kahto, mane vantung ah kahto in a, Topa Jesu hehpihna tokhom a si thei mawh maisak a si thei pen kiangah report va pian tua khit tak teh ciaptehna man khin e cih teh Topa Jesu in a tawi khia in a khut lam in a zozo hi ci-in, siampi puan suah khen, kumpi puan hong silh in hong pai. Tua pen Topa Jesu in hehpihna tokhom a a sep nawn loh pen hehpihna kongkhak kici. Hehpihna kongkhak in Jesu in mawhmaisakna na sepsep nawn lo ei teh i thumthum a khiatna nei lo ai ciangah tua pen hehpihna kongkhak. Ahi hang Jesu hong pai pak lo mawk in a, biakinn pan a hong mun a 20 na mate, ei no, a manlang hong pai ning ei, a sia mite na sia hong na gamtat hoihte na hoih sa kawm leh tun ken no khempeuh thaman puak ding hong pai ning ei a cih lai tak a gimna nam sagih te khat nih thum li nga guk sagih hong pai. Tuate khit ciang a, a sagihna khit teh Jesu hong kidawk hi. Ka ngaihsut ciang a, khatna zong thei in ki-um khol keng. Khatna bai, khatna bai. Tuipi. Ahi, khatna pen, sapi ciaptehna neite in kihhuai mi mah bei ding. Cancer, maw, tunung cancer neite i si zelzel ve. Cancer dam kik in cih sang, cancer tawh si, cancer tawh si. Tua gimna nam khatna hi ta lel lo maw, dawimangpa bawl e. A nam khatna i tel loh nading a e. A nam khatna hong kiat teh, sapi ciaptehna nei tengin a bei ciang a. Ha, bang, no, ta, ha. Gimna nam khatna bang hi. Tua lai in zong, tua kum lai bek in zong, Seventh Day taktak a om cancer bei a tam mahmah ve, tuate, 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 a si tampi te om ve. Tua, tua gimna nam khatna hi ding. A cih nading a dawimangpa in tun a cancer koih e. In a hang tua pen gimna nam khatna hi lo. A hang a nam nihna pen mai, tuipi sisan suak ding. Tuipi sisan suak ding cia pangpang hi ciang a, zan nam khat in lak khin in. Sen gam a tuipi si suak hi lo hia. A gunte si suak hi lo hia. Wa, tua gimna nam nihna hi lo. Gimna nam nihna hong kiat ciangah tuipi sia suah takte mite khempeuh in tua gimna nam nihna hi ei cih ciangah, no, Seven Day te a bang a ci khat vei lai in sem lo maw, sia suak khin si. Tua lai tuipi a sia suak khin si bang, bang kilamdang a cih nadinga tun Sengam khawng a gun khawng tuipi khawng si suaksak mate. A tuh phei, tua teng a ciangah ngaihsun. Tua a thumna bang, tui khempeuh si suak. Tua takah kei um mawk maw. Thumna te bel, Gam pan a tu bawl hen lang kei. Mosi dan nam 10 hun lai in zong Mosi in gimna nam khatna tuisan suaksak. A do a mit kial bawl hen lang tuisan suaksak. Lamdang lo. Nihna hilh khat biang sa. Dawi piate zong hilh khat biang sa. A thumna, a lina khawng teh, Mosi a van van he amau hi thei nawn lo ve. Ai na. Tua bangmah tu niam gimna nam sagih a khatna pen tu hai mema ve sa ma tu cancer tawh Seven Day sungah zong khen a na khai bu se khen a tu si lai lai. Kei zong a si bang bang hong te si lian khen. Topa nuntaksak lai siah pen gal pan mah khoi thei lo ci bek hi. Sang ci bang, hu sang ci zong khen sa bang ci mah khoi. Amah bang, nek lo, kidem kisa, hau kisa, tai tha sigeni pen, an te tui te, a ta ho hi, an khen sa bang mah khoi. A kha, tua mana hi taka en ne hang. Dawimangpa in a tu bawl le, dawimangpa in a khe bawl le. In tuate i tel zo ni ma. I deih tenna, Pharaoh kumpipa nuntakna maw. Nang le kei a dinga tenna sa hoih mahmah ai ve. Pharaoh kumpipa gupna ngah nuam le thuman thei lua. Pasian a hi cih tel lua in a hiang a man zui lo ai te a si ai ve. Nang le kei zong ma lamah i kalsuanna a om to ding e. In pukna tawh kisai gentehna in Topa Jesu pen a um lo ta dingin pukna hi, a um ta dingin nuntakna hi. Jesu a um lo te a ding koici pukna hi ding ua. In tun Jesu ka um hi ci ama nuntak dana nuntak sawm khol lo hi. Nakpite ko, i hun tua tengah, i pakhat ni na pakhat hun ciang khak ni maw. In i nuntakna pen tua i deihtenna tungtawna mi khempeuh a nungta ding hi. Tu laitak nangawn in nang le kei i mai-ah koi a hi lo. Ngaihsun le Ishmael le Isaac nuntakna i mai-ah koi. Tun zong om e. Jacob le Esau, Mary le numei dangte, Pasian in hong itna kibang gim lian napi in Mary a teel laitakin a dang numei dangte hong gupna ngah lo ding hi het lo e. A teelna pen bang hanga teel hiam cih leh thuman tangko ding a, a teel bek ahi ve. Israel mite a teel pen gupna thu tangko ding a, a teel bek ahi ve. Seventh Day Adventist te tu-in vantung mi thum ta tangko na a tangko te i ve. Pasian hong teel ahi ve. Ahi hangin vantung ngah ding a hong teel hi lo hi aw. Tua mana vantung ngah nading pen nang le kei in i khensat na tungtawn bek a kingah. Tu laitakin ei sanga a hampha zo om lo. Thuman thutak tua za a tel om lo. Leitung bei nading a bei dongah a gen khol thei Seven Day pawlpi sim lo khat bek om lo. Ahi hangin gupna ngah nading guarantee hi lo. Seven Day gupna ngah lo na tam ding ci ahi. Tua ciangah gupna ngah nading pen nang le kei in i deih teelna tungtawnin thuman hi ei cih zahzah i teel le tua pen tua tungtawn bek hi. Pharaoh kumpipa pen mudah deuh in Mosi it deuh hi lo. A itna kikim. Ahi hang Pharaoh kumpipa in Pasian teel lo in Mosi in Pasian teel. Tua mun takah kilamdang maw. Ci ni in ah, Ya, Peter masa a lian 2 a neu 6 pan hong simsim maw. A hang in Lai Siangtho in, en in, a kitel tuam a manpha in kiu suang khat Zion ah ka koih zo hi. Amah in amau a muang mi a zahlak kei ding hi. Topa Jesu ahi aw. Topa Jesu a muangte zahlak lo ding, tu-in a um note a dingin hih suang a manpha hi. Ahi hangin a um lote a dingin inn lamte ni hih suang in, tua tukna suang a, a nilkhiat tua suang inn tung khum suang a suak zo hi. Ahih kei inn kiu suang ci-a, tua ciangin mite kimu tusak ding suang le amaute puk nading suangpi ci hi. Amaute in thupuak mang lo uh ahih manin a kimuhtu uh hi. Tua zong amaute a tua ci ding mah a, a kisilsa hi. Thu um lote a dingin Jesu pen pukna suang hi ding a, amah a umte a dingin nuntakna suangpi hi ding hi. Late 89 sungah i man nadingin maw, 29. Amah in kei hong samin, ka Pa na hi a, ka Pasian, keimah honpa suangpi na hi, hong ci hi. In, naupangte na nai ken dot nop khong, gen nop khong, comment nop khong na guai. Tua gen khat, sia hi Mosi in pen Israel-te sung pekah Mosi bangah ta tun ci, aman Israel-te sung pek gen maw, ahih kei Egypt-te tawh kibanga gen in, Egypt-te um lo maw, koi dana le tua tusi a kitanna pen suakta, tan lohna teng suakta lo cih pen a Pharaoh bekin a um lo maw, a Egypt-te bangkua ta dinga zong Mosi hi a lungdamna thu a gen phei maw. Lungdam e, a man lian, tua ci lian hi ci i tel lo hang, kei sandan hong gen ning aw. Tua a sitat lian pen Egypt mite kiangah ci dingin um kei bangin, Israel-te kiangah ci in teh, tuni in ah zing, gan go un la, Paisan pawi go un, na a si, a sa huan kei un la, hang un, na dinsa un ne un, a guh kitansak kei un, cihte mah, a si bang tungah tate un, cihte bel Egypt-te kiangah kitangko in um keng kei uh dan maw. Ahi hang tua pen a sawmna khit ciang ding hi in ah maw. Hih takah khatna mi khempeuh in thei, nihna, thumna, lina, ngana, gukna, kuana ciang Egypt-te le Israel mite a theih uh kibang. Ngaihsun leng, tua kikal sungah Egypt mite gupna ngah ding nuamte a dingin zong theihtak, thei lo a kici dia, a kilep thei ding uh hia cih ka ngaihsun teh, kilepna ding uh lo ka kilawmsak ing maw. Tua ciang khat leuleu ah, tua gupna ngah Egypt pan a kihonkhiate lakah Egypt mi tampi kihel ahi. Tua khat a maw. In a hang a tawm penpen a tua nong dot lian pen hi ci kei ngaihsut in, kei ngaihsut in phi lian pong hi ing. Tua a si ta ding, bang tungah ta ding, a guh kitansak lo ding, a sa bang a sa a huan lo ding, cih pen Topa Jesu limcinna hi. Egypt mite khempeuh in tua pen za in, za dingin, thei dingin um khol keng. Bang hang hiam cih leh, a tawpna ding hi dan, paikhia ta ding hi maw. A tua, a hang, Egypt mite lakah, Egypt mite lakah, Egypt pana a paikhia mi tampi takte in za ding e. Ka cih teh, khat pana nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, a kiat sunga a zi Israel-te ahih man, a pasal Israel-te ahih man, Israel-te tawh kilawm dan mana Egypt mi tampi tak pen kihel ahih teh maw. Tuate in bel za ding e. In a hang, hiate a dangte in awlmawh lo, za lo ahih teh, za nawn lo ding e, tua khat in ngaihsun in. Tua bangmah in ei zong gentehna in tun hiah, ngaihsun aw, i khat vei ni teh, mi thuman thutak bangmah siatna bawl het lo, i upna hanga mi pawl, mi tampi tak ci. Hong si ding ahi ve. Hehpihna kong khak ma maw. Tua pen hong si teh. Tua en ken ka cih thei zah lah. Ei tai ding, ei lunghimawh ding bel kul masa kei in, en la cin. Ei sang dawk masa la, kiman masa zaw ding ahi aw, ka ci ahi ve. Aw. Dawk masa la pen, ei a ding a i galvilpa hi ding ahi aw. Mahseno, Zomite hong man ma hong bel dawk masa la, hong tuak ding ahi aw. Pope in zong samsam in hei, i kilamdannate gen kei ni, i kipatna gen ni ci. Pope in sam in pai lo, ci khong e. A taktak ahi a hi kei zong i zakna maw. Hei te, dawk masa la bel i galvilpa hi ve, hong tua ci ding. Tua takte, en giugiau in, dawk masa la, ai kei le, Seven Day makai ten, Ted Wilson te, tuate hong thuak masa ding ve nang le kei thuak man maw. Hong thuak te, wow, en ci ve. Tua takte, tua i lungsim ah, za khol, thei khol, mu khol, gen khol khol i ciang a, i lungsim hong sukha mahmah hang. A za ngei lo ta dingin, i Zomi hi a, Indianapolis ah i Zomi i sanggam. A hi ding mai lo, tua, a hi ding mai lo, gen sia sia lo ding mai tua. Ci lai ding ve. Maw, ci nopna, hia, Mosi dan nam sawmte a tawpna penpen, a zak lo hangin excuse kei lo mahmah in te ci kai ve. Mate, excuse lo. A tu a pat a, awlmawh lo, awlmawh lo, awlmawh lo, awlmawh lo. Kha Siangtho in taisan a cih kei, nang le kei zong. Kha Siangtho in, Kha Siangtho in, a aw ngaih lo semsem le, gamla semsem le, ngaih lo semsem le. Tua ciang, tua nong dotna lian pen thei khol khen te, Egypt pen thei khol khen te, a thei khol lo man zong la, excuse om tuan kei. Ci dia, naupang teng tung pi siat tong a pen, kung en nyo, nong ko ni, ko te nong ko pa siat, tuni a, a le sen teu. Midang a ding hi het lo, ko mahmah, ko mahmah kiphungvuhna. Nangmah kong teel na ni, ka nisim nuntakna uh kihei lo mah Topa nong hehpihna tawh. Tu mahmah ka deihtelna tungtawn ding nong teel lo, khamawh lo, nong hehpihna tawh, nangmah khempeuh hong phungvuh o, hong khauhsak o, upna ah hong kipsak ngiat in la Topa. Siatna le leitung vai le nuntak tawntungna hong hehsak het ken lo, nong hehpihna tawh nangmah khempeuh upna hong phungvuh in, ka hun uh a om lai te, nangmah nong la zawh kei lai o, Topa Jesu min tawh kong en Pasian.